Te hás gorí yián táke de mui hóbor ainnom, Malaysiar hóbor. Te perecanir hóbor eriya. Ehón to beci de asé hás gorí Malaysiar mazé operation solar de dehá zar. Te hás gorí báiyain ekka huciyar tákiba. Zin document sára noiya natin aiccé de báiyain ókkol asó, añárar Rohingya báiyain ókkol, añárar sasain zeçain, ekkana gorí sá sida gorí solafira gorá foribó. Toi ehón document sára zodi lot faile loi zargói, kemor mazé de asé aijja ziyól maribó, foila cúrur mazé 2-3 mac border case ziyól mazé de asé, kemot loi zaibó, héçe de asé. Aijja 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, añárar gura gura masum bacca boinain uddá héçe dhoóñr ói giyé de héndilla foijjonto asé. Maiyafuain beca beci asé, morotfuain beca beci asé. Te tolla ekkana gorí añárattú beci sá sida gorí ere solafira gorá foribó, huciyar táka foribó. Toi kanunor hélaf no gorá foribó. Ar ze decót tákir hé decór rule of law re mana foribó endilla eriya. Toi yián de asé video clip yiánor mazé zibá uggwá magliyare hotá hoódde asé. Ibá óilde Malaysiar Selangoror montiri Bussa hoódde eriya, Bussa mani bodda. Ibár number one montiri bodda wa. Terengganu uggwá asé, ibá Selangoror montiri eriya. Terengganu hoóde zaga híyanor montiri ibá beci bodda, ibár nam óilde Muhammad Sanusi. Te ibár nam óilde Amiruddin Shahari. Ibá Selangoror montiri. Te ibá nize bazi de asé, operation solaiye de héçe, ettór montiri híba nize bazi zaiyére, fúañti tarare modot goijjé. Te hás gorí e zaga inor mazé onora dola bade bade tikka matát diya dekór. Besissa, Rengunor kaippa ziín hoó, Rengunya, tará yó de Bangili loiyére solo diba. Tará nangem pro de Bangili. Te tará diya añárar Rohingyar nam besi besi ere endilla UN ottí, UN card loi loiyére Rohingyar nam besi besi ere tará ódede solafira goré. Ziyán ekka Selayang Lama buli hoó zaga yiánot eriya. Selayang Baru hoóde, Selayang Baru hoóde zaga yiánot. Yiánor mazé beci añárar Rohingya ókkol táke, ar besissa Rengunya ókkol táke. Tará rastar hañsa hañsa besa kina goré. Te beci de asé, e decót ókkole complain gorónor zoriya, report gorónor zoriya, taráttu aiyére operation sola foijjé yián hoódde eriya. Te yiánor mazé kula hale manúic operation solaiye de ere manúic dóijje de total 1116 zon manúic tará dóijje. Baade document sára manúic lof faiyé de hínti 843 zon document sára manúic lof faiyé. Toi 10 hañsasi Indonesiar morotfuain, 500 Indonesiar maiyafuain, 79 zon de asé Bangladecór morotfuain, 10 zon de asé Indiar morotfuain. Añárar Bormar decóitta 617 zon. Baade héçe 30 zon de asé maiyafuain. Nepalor de asé 110 zon, 102 zon. Baade 273 zonore tará eri di félaiye yián hoódde eriya. 1116 zon manúic dóijje de hínti 273 zonore de asé tará eri di félaiye. Ítarattú de asé document sóiyi lof faiyé de tolla, kessútte passport faiyé, ar kessútte UN card faiyé, héndilla in check gorí baade tará 273 zon maincóre de asé eri di félaiye. Toi ar 843 zon manúic inore de asé immigration e dóriyare loi giyói. En hoiyare video clip yiánor mazé hoódde dehá zar. Toi keén goittám? Añárattú zeto mor dec nái. Immigration e faile dóri loi zargói, fulice faile dóri loi zargói. Eçe hala kom asé de, ine faile de asé baijje mari félar. Toi zulum gorér endilla halot. Dec no táile endilla zulumor cikar banat táa fore de eriya. Etolla añárattú de asé kucíc gorí ar zeéne fari héne añárar hók, añárar decót wafes zaibolla añárattú mehénnot gorá foribó. Mehénnot zodi no gorí de tákile añára duk faiyum, zattar lati háiyum endilla eriya. Toi ibá operation solaiye de Malaysia, Selangor, ziyán ekka Selayang Baru buli hoó, zaga híyanor mazé 7 tarikor din operation solaiye de eriya, roibaror din. Toi baki de asé añárálla ekka dua gorí onora, zin Malaysiar zominor mazé asé, ino hono manúic cántit asé de no. Beci ocántit, document sára faile dóri loi zargói. Rastagañça honó ekkán giya, eriyar Hindu koum tom zin asé, inor muúntu faile de asé, mara hár, fiça hár. Toi keén goittám, Allar hókum accíl, eçé aizó foijjé. Toi bekkúne ekkána gorí Malaysiar baindinolla yó de dua goríba, Allaye sóhi salamot hefazot loiyar de asé, Allaye rakíbolla buli zetodin táki ere.